Idol Dennis. Ket nagring met. Idol Dennis. Signal, mas signal. Go na. Hello? Mangmangegda ka, yes, go. Yes. Delayed deta. Iti Bacarra. Agapu iti panagdakkel iti karayan. Kas makita iti video, Idol Bernard, kanya-kanyang speed nga pagsaras, pagdusdos iti taga-Bacarra, lubos ti panagpay iti nakaad-adu nga lamesa, tilapia, adda dalag, ken kasta met iti bukto, iti karayan ti Bacarra, Ilocos Norte. Sigun iti residente, gapu ta pista nga ayos ket maianod dagiti lamesa nga agpaigidda, tapno ket saanda nga makadayo. Ti las-ud laeng iti maysa nga oras, almost 5 to 4 kilos iti nadusdos dagiti taga-Bacarra, Idol Bernard, isakda, gapu ta iti blessing iti panangpasangbaay ken ni Bagyo Rosing, iti laeng napan nga aldaw iti probinsia ti Ilocos Norte. Manipud sirok ti rangtag patingga iti batog iti Kasilian, kasakaadu dagiti napan nagdusdos, gapu ta rimmuar ti adu nga lamesa, nga isu met ti ibilang dagiti residente nga blessings kadakuada. Adda dagiti nagilako, ngem adda met dagiti insaratan nga pangsidaan, gapu ta no bagyo ket naimas ti mangan iti naprito nga tilapia, ken kasta met ken dagiti bukto nga maala iti karayan. Saan laeng iti Bacarra iti kastoy, Idol Bernard, pati pay iti Vintar, naammuantayo nga kanya-kanyang hakot met dagiti taga-Vintar ken Bacarra, gapu ta panagtaud ti adu nga lamesa, gapu ken ni Bagyo Crising iti probinsia ti Ilocos Norte. Sana all nakaraman iti naprito nga tilapia ken bukto ti Bacarra ken ti Vintar. Idol Dennis Alipio, Tatak RMN.